分為，分為， divided into, 分為，分為的近義詞是劃分，劃分。分為的近義詞是分成，分成。分為的反義詞是合為，合為。分為的反義詞是合併，合併。分為的反義詞是統一，統一。分為的意思是將整體按照一定的標準或方法劃分、分割或分類為幾個部分或幾種類別。It means to divide, segment, or classify a whole into several parts or categories according to certain standards or methods. 這本書分為4個段落。這本書分為4個段落。這本書分為4個段落。This book is divided into 4 sections. 這些物資分為2大類。這些物資分為2大類。這些物資分為2大類。These supplies are divided into 2 categories. 合夥做生意，利潤按約定的比例分為甲乙2份。合夥做生意，利潤按約定的比例分為甲乙2份。合夥做生意，利潤按約定的比例分為甲乙2份。When partners go into business, profits are divided into 2 shares, A and B, according to an agreed-upon ratio. 分支，分支。Fractional number. 分支。分支的意思是用於表達分數、比例或百分比的特殊結構。It is a special structure used to express fractions, proportions, or percentages. 公司的年增長率為 15%。公司的年增長率為 15%。公司的年增長率為 15%。The company's annual growth rate is 15%. 這款產品質量100%合格，絕對沒有任何問題。這款產品質量100%合格，絕對沒有任何問題。這款產品質量100%合格，絕對沒有任何問題。This product is 100% qualified and there are absolutely no problems. 調查顯示，60%的受訪者表示喜歡這個新產品。調查顯示，60%的受訪者表示喜歡這個新產品。調查顯示，60%的受訪者表示喜歡這個新產品。The survey showed that 60% of respondents liked the new product. 我們只有10%的勝算。我們只有10%的勝算。我們只有10%的勝算。We only have a 10% chance of winning. 他將這筆獎金的1/3捐給了孤兒院。他將這筆獎金的1/3捐給了孤兒院。他將這筆獎金的1/3捐給了孤兒院。He donated 1/3 of the prize money to an orphanage. 這項工程只完成了1/4。這項工程只完成了1/4。這項工程只完成了1/4。Only a quarter of the project is complete. 紛紛，紛紛。One after another.
紛紛。纷纷的近义詞是紛紜，紛紜。紛紛的近義詞是紛雜，紛雜。紛紛的反義詞是一致，一致。紛紛的反義詞是有序，有序。紛紛的意思是多而雜亂。It means numerous and disorderly. 面對突然發生的事件，大家議論紛紛，意見不一。面對突然發生的事件，大家議論紛紛，意見不一。面對突然發生的事件，大家議論紛紛，意見不一。Faced with the sudden event, people discussed it extensively and had differing opinions. 一陣大風吹過，樹葉紛紛落下。一陣大風吹過，樹葉紛紛落下。一陣大風吹過，樹葉紛紛落下。A strong wind blew by, and the leaves fell one after another. 清明時節雨紛紛。清明時節雨紛紛。清明時節雨紛紛。It rains incessantly during the Qingming festival. 紛紛的意思是接連不斷的。It means continuously, one after another. 晚上7點，賓客紛紛抵達會場。晚上7點，賓客紛紛抵達會場。晚上7點，賓客紛紛抵達會場。At 7 p.m., guests began to arrive at the venue. 演講結束後，聽眾們紛紛離席。演講結束後，聽眾們紛紛離席。演講結束後，聽眾們紛紛離席。After the speech, the audience members left their seats. 奮鬥，奮鬥。Struggle. Strive. 奮鬥。奮鬥的近義詞是拼搏，拼搏。奮鬥的近義詞是努力，努力。奮鬥的近義詞是奮發，奮發。奮鬥的反義詞是頹廢，頹廢。奮鬥的反義詞是消沉，消沉。奮鬥的反義詞是懶散，懶散。奮鬥的反義詞是懈怠，懈怠。奮鬥的意思是為了達成目標而努力去做。It means to strive to achieve a goal. 只有辛勤工作和奮鬥，我們才能擁有更美好的未來。只有辛勤工作和奮鬥，我們才能擁有更美好的未來。只有辛勤工作和奮鬥，我們才能擁有更美好的未來。Only through hard work and dedication can we have a better future. 前輩們艱苦奮鬥的精神值得我們學習。前輩們艱苦奮鬥的精神值得我們學習。
前輩們艱苦奮鬥的精神值得我們學習。The spirit of hard work and perseverance of our predecessors is something we should learn from. 無論遇到多少困難，他都堅持不懈，努力奮鬥。無論遇到多少困難，他都堅持不懈，努力奮鬥。無論遇到多少困難，他都堅持不懈，努力奮鬥。No matter how many difficulties he encountered, he persevered and worked hard. 為了達成目標而努力奮鬥，不放棄，不退縮。為了達成目標而努力奮鬥，不放棄，不退縮。為了達成目標而努力奮鬥，不放棄，不退縮。We strive to achieve our goals, never giving up or backing down. 經過多年的努力奮鬥，他終於在事業上取得了成功。經過多年的努力奮鬥，他終於在事業上取得了成功。經過多年的努力奮鬥，他終於在事業上取得了成功。After years of hard work, he finally achieved success in his career. 謝謝觀看。